material. I'm gonna introduce our members first. My name is Asti Dayana. My name is Jandian Rahmi. And I'm Sarika Mawanda. Okay. Okay. In this presentation, there are 6 main points that we will present. The first is the definition. The first is definition of developmental theory. The second is the definition of physical development. The third is baby's physical development. The fourth is children physical development. The fifth is adolescents physical development, and the last is adulthood physical development. And without any further ado, we will get into the first points that will be explained by Teh Ami. Teh Ami, the time is yours. Thank you. So, the point is about developmental theory. As a teacher, we must able to understand the development process of students. The development theory can provide a framework for thinking about human growth and learning. So students' development can provide teacher with a concept for determining what learning is suitable to be used to help student development and appropriate with educational goals. Jadi untuk memahami peserta didik kita harus tahu juga mengenai teori tumbuh kembang peserta didik untuk menentukan bagaimana nanti proses belajar dan bagaimana nanti menumbuhkan hubungan yang baik dengan peserta didik. Oke, di sini ada mengenai teorinya. Human development is a process of growth and change that take place between birth and maturity. Di sini development kita bagi teorinya menjadi the word growth and development. So the growth is defined as a irreversible constant increase in size, while development is defined as growth in motor capacity. Jadi perbedaannya dalam hal tumbuh dan berkembang bisa dilihat dari size, bagaimana peserta didik bertumbuh dari memiliki tubuh yang kecil sampai pada tubuh orang dewasa. Dan berkembang di sini juga psikomotornya, psikisnya akan berkembang mengikuti usia yang dilewati oleh peserta didik tersebut. Physical development. Di grup ini kita akan membahas mengenai fisikalnya, fisik pertumbuhan peserta didik. Physical development refer to the study of how human bodies grow and change over time, focusing on various stages from encompasses a range of aspects, including growth patterns, motor skill development, puberty and adolescence, and aging. The first one is growth patterns. This is how physical size and ability change with age. For example, infants rapidly gain weight and height, while adolescents experience growth spurts. Jadi kalau melihat dari growth pattern ini, kita lihat tumbuh kembang bayi. Dari bayi bisa tumbuh lebih cepat ke balita seperti itu ya. Di sini patternnya termasuk ke growth patterns. And then remaja memiliki sedikit pertumbuhan dibandingkan masa balitanya gitu ya. Jadi dari remaja ke dewasa tidak terlalu signifikan perbedaannya, namun dari masa balita ke remaja itu terlihat perbedaannya. Dan itu disebut dengan growth patterns. Lalu juga di sini ada motor skill development. How gross and fine motor skill developed. Gross motor skill involve large movement like jumping, walking, and while fine motor skills involves smaller, more practices movement like writing and etc. Jadi di dalam motor skill development ini apa sih kemampuan-kemampuan yang dapat
diperoleh oleh peserta didik seiring berjalannya waktu. Seperti balita, tahap pertama mungkin kita bisa berjalan, kita bisa melompat, tapi di tahap dewasa kita mengimprove skillnya menjadi bisa menulis dan lain sebagainya. Lalu puberty and adolescence. The changes that occurred during puberty, such as increased height, changes in body composition, and sexual maturations. And the last is aging. How physical capabilities and health status change. As people grow older, including aspects like subtle mass loss, bone density reductions, and changes in sensory perceptions. Jadi ini berhubungan dengan capability peserta didik, ini berhubungan dengan umur peserta didik itu sendiri. Umur menentukan, misalnya umur 3-3 tahun bisa melakukan apa, 5-10 tahun bisa melakukan apa. Di sini juga fisik menentukan hal apa yang bisa dia lakukan pada tahapan-tahapan awal perkembangan peserta didik. Seperti itu untuk poin pertama. Lanjutkan. Okay, the next is babies or infant physical development. So actually, in general, baby, the age of the baby is the first day. Since the first day after the baby is born up to 2 years old, but in the first 2 weeks, they have a special characteristic which is called neonatal. And the characteristic in neonatal is that the first is the baby will experiencing weight loss due to difficulty in adjusting to a new environment. New environment di sini mencakup pembuangan kotoran, bernafas, menghisap, menelan, dan juga penyesuaian diri pada perubahan suhu. And the next is there is fine hair on the baby's body, especially on the back and on the head. But in the following month, the fine hair will slowly disappear. And the third is the proportion of the head to body length is approximately 1 comparing to 4. But it is different with in adulthood that the proportion of the head to body length is approximately 1 compared to 7. And the next is the baby in 2 weeks to 2 years old. The characteristic, the first is in the first 6 months, baby grows quickly, but then the speed decreases in the following month. And the second is the increase in body weight is greater than the body length. And the third is reduced growth of the baby's head, and the growth of baby's body and limbs are increasing. The next one is childhood physical development. This development usually start from the age 6 until 13 years old. And individual begins to show changes in their lifestyle, attitudes, values, and behavior. Berbeda dengan batita dan balita, ketika di usia 6-13 tahun, anak-anak sudah mulai menunjukkan perubahan perilaku, kemudian cara bicara, dan mulai mungkin agak membandel seperti itu, mulai aktif-aktifnya. And then ada ciri spesifik in childhood physical development. Kalau pertumbuhan dan perkembangan bayi itu cepat, sementara masa kanak-kanak itu biasanya lebih melambat. Nanti akan cepat kembali ketika masuk ke remaja seperti itu. Kemudian ciri khususnya untuk anak usia 6-9 tahun, they grow about 5 to 7 centimeters, and then their weight increase about 2 until 3 kilograms per year. Kemudian untuk motorik halusnya mereka juga akan mulai menulis, menggambar, kemudian postur tubuhnya juga akan lebih berubah ya, berbeda dengan batita dan balita. Kemudian untuk usia 10-13 tahun itu biasanya tingginya they can reach 7 to 10 centimeters per year, and then their weight
increase about 2 until 4 kilograms per year. Kemudian tentu saja untuk angka itu berbeda ya dari anak satu ke anak lain tergantung bagaimana nutrisi kemudian physical activity mereka. Juga sebenarnya ini agak sering termasuk kita yang dewasa mungkin agak gimana ya, sering melupakan faktor ini. Tidur itu juga termasuk menghambat pertumbuhan dan perkembangan pada anak gitu. Okay, and the next is about adolescents' physical development. What is adolescence? Adolescence is the period of transition between childhood and adulthood. Children entering adolescence are going through many changes in their bodies. The changes are rapid and often take place at different rates. So in this period, teenager, they have been through many changes, and it can be an exciting yet challenging time in the life of a teenager, because adolescent is a time when a kid entering the pre-adulthood period. So it is about a journey when they want to explore more about their identity. And then there are 5 growth in adolescence. The first is puberty and hormonal changes. So adolescence begins with puberty. Puberty is a period of rapid growth and sexual maturation. Puberty marks the onset of adolescence, typically starting between ages 8 until 14 for girls, and then 9 until 15 for boys. So adolescence itu masa remaja itu ditandai dengan adanya pubertas ya, dan antara laki-laki sama perempuan itu berbeda masanya. Biasanya kalau misalkan perempuan itu dia terjadi di umur 8 sampai 14 tahun, sedangkan pada laki-laki itu bisa terjadi lebih lama daripada perempuan, bisa di umur 9 sampai 15 tahun. And then the second is hormonal change. Hormonal change play a crucial role, with estrogen being predominant in girls and testosterone in boys. Jadi ada juga perubahan hormon pada remaja. Dan kalau di remaja perempuan itu hormon yang dominan itu adalah hormon estrogen. Sedangkan pada laki-laki adalah testosteron ya. Estrogen is the primary hormone for girls, and it is responsible for the development of secondary sexual characteristics and the regulation of the menstrual cycle. While in boys, testosterone, it is drive the development of male secondary sexual characteristics and influences growth spurts and muscle mass increase. Nah, jadi kalau pada perempuan itu namanya estrogen, dan dia itu berkaitan ya dengan regulasi menstruation ya pada perempuan, menstruasi. Sedangkan testosteron itu dalam tubuh laki-laki dia itu bertanggung jawab menumbuhkan muscle otot ya, terus juga perubahan suara pada laki-laki. Dan kita tahu juga kalau di zaman sekarang itu hormon itu udah bisa kita supply ya, nggak perlu yang alami. Seperti misalnya contohnya kayak di luar negeri ada seorang perempuan nih, dia pengen tampil more masculine. Nah, itu dia bisa mensuplai hormon testosteron ke dalam dirinya, dan itu bisa membuat suaranya tuh mungkin lebih manly, lebih ngebas ya, dan juga bisa menumbuhkan facial hair like boys do. And then the second growth is growth spurts, height and weight. Adolescents experience rapid growth in height and weight. Girls typically have their growth spurts between ages 10 until 14, while boys experience their between 12 and 16. Jadi yang kayak saya jelaskan tadi ya, boys itu dia lebih lambat. Makanya mungkin kita ada pengalaman punya temen nih cowok, they were shorter than us, and then tahun depannya malah dia yang
lebih tinggi daripada kita, karena kalau mengganggu presentasi. ya, tentunya gitu. Jadi iya gitu pokoknya. And then the third is development of secondary sexual characteristic. Ya, kalau pada perempuan itu mungkin mulai tumbuh breast ya atau payudara ya, terus juga ditandai dengan adanya menstruasi dan body shape. And then boys itu perubahannya mungkin pada genital atau alat kelamin ya, voice changes, perubahan suara dan juga facial and body hair. And then the fourth is individual variability. There are three individual variability. Yang pertama itu ada genetic factors, environmental factors, and psychosocial factors. Nah, jadi ketiga faktor ini sangat mempengaruhi pertumbuhan fisik remaja. Genetik contohnya kalau misalnya orang tuanya tinggi, orang tuanya putih, orang tuanya pokoknya gitu ya, ikut sama keluarganya. Genetik. Yang kedua environmental factors. Ini juga sangat berpengaruh pada pertumbuhan fisik remaja karena misalnya kayak the nutrition that they have ya, terus juga physical activity. Kalau misalkan lingkungannya itu dia suka main basket ya, mungkin itu akan membuat dia lebih tinggi. Atau saya lingkungannya teman-temannya itu nolak semua, suka tidur ya kayak tadi ya, itu akan menghambat juga pertumbuhan fisik pada remaja. And then psychosocial factors itu lebih ke psikologi ya. Stress and emotional well-being can also impact physical development. Kalau misalkan kita waktu kecil ya, kalau kita sedih itu mungkin gak ada impact apa-apa ke fisik kita, perubahan fisik kita. Tapi kalau udah di fase remaja, misalkan kita stres, sedih, itu bakal bisa berimpact pada perubahan fisik. Contohnya misalnya kayak pada perempuan itu tubuhnya jerawat. And then the fifth is psychological impact. Nah, ini masih berhubungan juga. Yang pertama ada body image. Nah, kalau di masa remaja ini biasanya remaja ini udah mulai aware sama penampilannya. Nah, di sini juga bisa membuat mereka apa ya? Mungkin semangat untuk iya gitu. And then the second is peer influence ya. Itu juga bisa mereka itu dapat influence dari teman-temannya, misalnya kayak apalagi sekarang kita lihat sosial media gitu kan, ada anak famous, anak hits gitu. Mereka termotivasi, aku harus diet, aku harus gitu-gitu lah. Oke, I think that's all from adolescence, and now it will be continued by Kak Gina. Oke, adult physical development after experiencing childhood and adolescence. An individual will experience a time when he or she has completed this growth and is required to be involved in society together with other adults from the age of 20 years to old age. Physical appearance in adulthood is increasingly mature, so that one is ready to carry out activities like other adults. For example, working, getting married, and having children. Elizabeth divided adulthood into three parts. The first, young adult, a period full of emotional problems and tensions, a period of social isolation, a period of commitment and dependence, changes in values, creativity and adjustment to a new life, ranging from 21 to 40 years. And the second, middle adulthood. This middle adulthood period lasts from 40 to 60
of 60 until the end of life, which is marked by physical and psychological changes that are regressive. Okay. I think that's all from us, our presentation. Do you have any questions? Okay, I think there are no questions. Yeah.